Ya selamat betemu baru ba tampung cerita Langkau Tusun ke semilan. Nah pia ya. Nyadi agi ingat kita wai dini kita ngeleka ke ba tusun ke lapan ari nya ba senentang jilum ke enggau kati nama sapa libau ke naut nah. Nyadi ba tusun ke semilan tu aku mai kita ninga tampung ke kujung ke agi bekeni ke gaya dua iku ke benung naut nya pia ke au. Nyadi anang ku ingat ke tau aku nusi kitai ensera tu. Aa ninga libau Tak seredah amai ngensung maya seduai ke naut nya. Jilum wai, ada enda berumban iya berening ngagai libau ke belakang iya dia. Oh tajam perening mata Jilum lalu bejaku munyi tu iya. Nama ga nuan ngensung igat? Mali ngensung dalam kampung maya tu. Nemu nuan? Pia ku Jilum nganu libau. Ninga munyi nya tadi ngetu ga libau ngensung. Laban ke udah beri Jilum nyeleka jaku tadi deh. Iya lalu temati kutu laban enda berasai ngereja semua ulah nya tadi. Asai ke iya, asai ke ukai ngereja nya tadi. Pia ku asai iya deh. Nama deh semina mata aja ke pelik pepelik tudah libau belakang nya deh. Udah nya tadi, libau lalu bejaku ai. Mayuh amai bengkah penti pemali ba dunya tu ti enda tau disekali dikereja kitai aya. Ukai semina ngensung lemai aja, tang tetap mega dikereja kitai mensia, tetap mega dilanggar kitai, nemu nya enda tau. Pia ku saut Libau ai. Aa nyelai amai ah munyi saut iya nya, baka ke bisi nyima ati ketegal jaku kati nya ketegal jaku lara jilum tadi deh. Peninga, menua dia maya nya sunyi amai wai. Semua bansa jelu nadai munyi deh. Jilum ngasai ke isi iya. Tak berasai chelap oi. Nyi. Penyelap asai ke nanchum ngagai tulang ke kin dasai ke jilum maya nya. Kekadang tadi bisi mega jilum enggau ngasai kediri nyu gelesi wai tang enda nemu nama kebuah tubuh nya tadi. Tang nadai ga iya bisi runding takut. Semina nya meh tadi ngasai diri empu tegelesi-gelesi nya tadi. Tang laban Jilum tu sekira berani enggai mayuh jaku. Pia ka tadi. Nyau udah seduai tembu ngenan ke taut, dia seduai lalu ngetat kediri enda jauh ari tebing sungai nganti taut ke ngait deh. Jilum lalu nungkun ruku daun semakau iya. Seraya nganti ke taut nya tebisi bulih ikan. Pia ke runding iya tadi. Sekali wai nemu kita tenda mukai-mukai. Lalu besai kesuh seput libau dinga Jilum. Beketemu ha narai kebuah bunyi seput entari deh. Nyu inggar bunyi seput libau nyedinga Jilum maya nya. Jilum bisi ngasai ke ulah libau enda baka selama sepengudah seduai datai ba ai sungai pendam dia tadi. Tak lelain ga libau tu dipeda Jilum deh tang iya enggai ngelara enggai meh jaku ai enggai ke nya pedih ati deh pia ko tadi. Meda baka nya tadi Jilum lalu nanya libau laban iya ke tadi nyu majak bedung bedemuh tadi deh bunyi seput iya. Bisi enda nyamai isi nuan igat. Nama pengawa nuan tak kekasak ari tadi peda aku? Pia ku tanya Jilum wai. Irau ati meda Libau entari tenyung ai jenuh ai dia. Deh nya Libau lalu nyaut. Nadai aya. Naka pengerai-ngerai ga aku tu deh. Pia ku Libau ai nyaut. Badu tudah Jilum nanya Libau agi laban ninga ke madah siku nya gerai deh. Nyangka siku nya tadi bisi ati takut kini meda sungkup sida ke udah parai mina bentara ke babas aja deh ari endu seduai ke naut nya. Muti kena nyengenda ba mua depan mata utai ke ti menya sentubung nya dia. Nya pia ke iya. Engka Libau tu tadi takut kini baka nya ku iya tadi au. Kali benung seduai ke betempi-tempik ke utai nyendia tadi deh. Laban ke peda sama gali deh. Dia jilum tu tadi alu angkat wai. Alu nyau nurun nurun kai kin napat siti taut ke udah dilekat keduai tadi deh udah diujak keduai tadi. Angkat ke jilum peda keno ko baung wai mesai lengan anak mit ah ulih taut iya. Lalu tampai deh mua jilu maya nya deh laban ke udah ke bisi keti nya bulih ikan taut iya. Nyo ri rising iya gaga ke utai ke ulih taja baru siku entadi deh. Aram tua ngabas taut tan tua tadi gat. Engka ta bisi lagi pama meh. Pia ku Jilum laban gagit meda taut iya ke bidik entadi deh engka bulih ke baung engka ta taut iya ke bukai tu lagi ta bulih memagang pia ku ati iya. Libau enda munyi iya. Iya pangkat ari penuduk nitihka Jilum minching api kelita. Datai seduai ba endur ngetan taut entadi, seduai lalu ngabas taut ngili Sungai Pendam. Seninjik endar taut seduai ke penyampau 40 iti malam ke detan duai tadi deh. Tak bidik memagang. Tak narai miss munyi ko jaku kitai bulih memagang empat iti 40 iti taut entadi. Enti enda ulih baung sigi bulih keli. Kekadang tadi bisi mega nya bulih ke tinu nya, tuman menya tadi, ikan bukai menya tadi, bidik enda ga taut duai malam nya deh. Ha gaga amat meh seduai tadi deh meda ikan ke ulih taut duai tadi memayuh nya deh. Lalu sema ku jaku ikan nya deh ulih dilauk ulih nyadi ke lauk sepengelama tiga tauka empat hari nya hak pemayuh ikan nya. Kira urung-urung nya pukul dua pagi seduai pan ka mulai kediri laban ke udah laban udah ngabas taut deh taut udah dibuat lalu tanchang ngena tali tadi mina ikan aja empai dibai seduai. Udah nya tadi Jilum lalu bejaku ai aaa Igat bagi ketua dulu ikan nya Igat bagi dua sungkup enggau nuan sungkup enggau aku ga kenya tu magi tu ambi tuna kiruh bagi berumah lagi. Pia ku Jilum ngasuh Libau magi ikan ulih seduai. Iih nuan meh magi ikan nya aya aku enda nemu magi ikan tu laban enda sama pemesai ikan tu peda aku. Pia ku Libau nyaut, Emm, nadai nya beleman deh. Tak agih-agih kenu ngapa dia meh nya. Aku agih kenu mimit agi enda meh ngawa. Nuan mayuh tubuh sangkung berumah din. Nama engka kami tiga menyanak masa ni ga maki ikan tu. Pia ku Jilum panjai jaku nyaut Libau entari wai ngenyamai ke ati Libau. Kenyang ke tadi. Ninga saut Jilum munyi nya, Libau enda ga nyakal penemu siku nya laban iya ketuai deh. Oh lalu puang ke iya isi raga ba daun kayu ke udah dirara ke ba atas tanah entadi lalu berengkah maya magi ikan ke ulih seduai naut entadi. Udah nya tadi Libau lalu start berengkah iya magi ikan tadi deh bagi dua. Nemu kita baka ni ku Libau ai baka tu ku Libau. Enggau diku enggau dalik enggau diku enggau dalik enggau diku enggau dalik. Pia ko Libau mupuk magi ikan nya tadi. Jilu malit ati wai ninga utai sebut Libau seraya ke ka magi ikan te nyelai amai nya deh. Nama meh Libau tu munyi jaku baka nya. Pia ko Jilu berunding dalam ati kediri empu. Pemuas Libau ke diku bedalik entadi deh tembu ga ikan nya tebagi iya tadi. Udah nya tadi Libau lalu bediri. Iya perlu bejaku. Nya, milih kediri diungkup nuan dia aya, udah tembu aku magi entua tadi. Kenu ku Libau seraya rerinyik merening ngagai Jilum sambil bejaku tadi je. Jilum meda ulah Libau balat alit amai ati iya din wai. Nama meh Libau tu tak nyelai enda malam tu. Ati aku tu bisi Nya nyagam utai enda nyamai mimit. Pia ku Jilum betelai kediri. Laban iya sigi orang bisi penemu deh Jilum tu enti ati din ke kesit sigi bisi belama utai dipadah ke ati din maka nya ke tadi. Nemu kita laban Jilum tu deh sigi bisi penemu deh sekali tu iya agi nguji libau. Nemu kita baka ni ku Jilum baka tu ke iya. Emm aram tu igat. Mulai diri dulu tua. Sama pulai ke rumah. Bah, nama tu tu lagi seretai tu pulai, nuan pulai dulu sekali ke nitih ke aku pulai? Pia ko Jilum wai nanya Libau. Tak lain endar ha, tanya iya laban ke bisi ke nguji ati Libau nya deh. Nai, seretai meh tua iya, mansang seretai pulai seretai meh tua. Tang simpang aku legi tunga ngagai ka nya baka nya kata diau lalu ngetu Libau bejaku nyebut Simpang nunga ngagai kan tadi nya enda nemu ka kini, kini ka kanan, kini ka kapit kini, ka sebatu kini, ka sebubu peking kini nadai kitai nemu au. Tang udah nya tadi iya tadi nyu baka bisi tesalah sebut deh iya perlu nyampung jaku iya baru. Eh tunga ke rumah panjai kin aya. Pia ku iya nampung jaku iya baru tadi. Jilum lalu belabuh wai murus pegu diri empu. Uhh lain amai utai tu. Kena ku ati Jilum. Tang iya enda ngerandau libau agi nyau nadai runding agi iya. Kira ke runding Jilum ai nya deh. Teka ngerari kediri aja iya ari libau nya pia ke iya tadi. Utai nya deh tak semak amai dia. Enda nemu nama enda utai ti enggau iya betembung ba sekali tu. Nya alai ati iya semampai ke kesit ka jampat pulai ke belama ngagai langkau sida menyanak kin. Udah nya tadi, Jilum nadai bejaku agi pengudah iya ninga saut Libau tadi. Iya pa tadi perlu berumban ka ngeraum ikan kungkup iya. Tepu dalam raga, peda iya munjuk ga raga ti udah tuai penuh enda laban ikan tadi. Udah nya seduai Libau pelalu mupuk mulai kediri wai. Maya ke betunda udi tadi, Libau majak ngensung wai. Nyi nemu kita, nyu majak Libau nya ngensung. Jilum sigi enda bejaku agi. Iya tadi sambil nyingkang pia ga sambil macha leka puchau kena ngelindung diri empu magar tubuh diri empu deh. Ooh nama deh laban Jilum nemu orang ke entudi nya sigi antu sigi ukai mensia. Pala nyau asai ke mesai sintung. Kaki enggau jari nyu begeremai asai enggi Jilum wai maya ke betunda udi enggau utai ti ngumbai diri empu libau nya tadi nya. Jilum sigi udah bisi nyangka utai bukai laban iya nemu deh. Enda lama udah nya seduai pelalu rembus ba simpang langkau sida Jilum. Lebuh datai dia, sekali wai dinga telalu munyi burung ketupung ne. Nemu kita burung ketupung nya wai, bisa amai burung nya pia iya. Sekali ngengkah aja nadai mayuh lalu nadai munyi agi burung ketupung tadi. Pending jilum tekala nya asai ke nadai agi ninga bunyi tapak kaki libau wai seserap nitih kia ari belakang baka nya tadi. Nye. Nguing jilum ke belakang tekenyit iya wai. Meda libau nyu nadai dipeda iya agi. Pii parai kitai titih ka antuit. Utai sebengkah menya tadi. Pia ku runding Jilum. Maya nya Jilum enda nemu agi asai seput ba kanan dada iya. Asai kena ulih sintak laban iya sigi nemu deh utai nya tadi ukai libau enggau iya begulai dalam babas nyin bejam jam jam ngetan taut nya tadi nya. Pii parai kitai. Anak mukai mukai iya ngasai ke pegu iya ngenyit pedih amai. Asai ke tanchum orang duri lalu tetengut wai. Isi pengenyit berasai nyilu ensepi utai asai nya jilum lalu berumban ngelawa langkau sida menyanak nya. Nemu kita benung di tetengah babas din tetiba di nyo kati menya pedih pegu nyo nyo ngenyit pedih nadai bebebah nya. Lalu asai ke tanchum duri nya nyo tetengut isi perlu berasai nyilu pei parai kita dayah tengah bepuang nya. Ha nyadi bala peninga semua. Nyi. Tusun cherita langkau ba tunga ke semilan tu deh lengka ka aku naka ditu dulu yau. Ba tusun ke sepuluh ila kitai deka nemu baka ni ke libau tu tadi. Siti, kedua bah nama pengawa jilum tadi tiba-tiba nyu sakit deh tengah kampung puang tadi deh. Nya. Kedua, ketiga, jilum deka mansik baru sapa tauka nama utai nyaru diri nyadi libau tadi nya. Nyadi bala peninga semua betemu kitai ba tusung ke sepuluh ila kitai deka nemu baka ni ketampun tu kujung agi nyadi anda ningan semampai begulai enggau admin channel Panggau Libau nya Bujang Pegari Sigat Semat Selalu. Bye bye.